please subscribe to the Eyes of Owen. Owen, I love you too much. Huh? I love you long time. You forget me. Now that I'm walking to Udon Thani, I heard some strange noises and guys selling, look like chickens, hens. So let's have a look what he's selling. Are they fighting cocks, different birds? I've never seen some of these, all different types. I've never seen out like them. Fluffy, look at this one. Like a little fluffy hen. Is it any? What is it? Beautiful birds. Probably for show. Yeah, some little chicks. Look at these white ones. Absolutely beautiful. Beautiful. Noisy. Look at this one here. Sorry, Yeah. For eat, in or for show? Beautiful and Beautiful. Very nice. Good. Yai ma, huh? Lai chak chek. อะไรนะ Lai chak chek. This one, Lai. Lai names Lai chak chek. Yeah. You can. Yes. Each one you can tell for me. I like to speak English. No, but Thai. Put Thai, okay. Okay. Put Thai. ไก่ไล่ชักเช็คเป็นไก่ไข่ไก่เนื้อและไก่สวยงาม Okay. ครับอันนี้โรสไอแลนด์ออสเตรเลีย Australia. โอเค ครับเป็นไก่ที่อ้วน อ้วนนะ แล้วก็ไข่ดก ใช่ อันนี้เป็ดมันหลาดใหญ่ มาลาดอัง มัน ก ห ฤ ลา ษ ดใหญ่ มีอังกฤษนะ yes, มีอังกฤษ มันหลาดใหญ่ มาลาด อันนี้สวยงามแล้วเนื้อเยอะแล้วก็ไข่ลูกใหญ่ๆไข่ โอ ดก เค มากโปแลนด์ Poland yes Ah, sir. Poland ไก่โปแลนด์ because is cap Oh your head yes Poland Okay, small. and, is leg horn เล็กพอง เล็กฮอนไก่เล็กฮอน สวยสีแดงสวยมาก yes sir Yeah. เป็นไก่ for eat For eat and egg very much ครับไข่เยอะแล้วก็อันนี้มินิโคชินไก่แจ้ญี่ปุ่น เยอะญี่ปุ่นนะ ไก่แจ้ญี่ปุ่น and is silky Silky yes ประเทศอะไร อเมริกา USA USA อันใหญ่มาก บรามาเป็นไก่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกGiant Yeah for eat or for show show ใหญ่มากกี่บาทครับ 10,000 บาท จริง 10,000 บาทI can come. Look at the size of this chicken. Ooh, yeah, man. Look. Walking Yeah. yes Wow. He not go? My by now? no Big. walk around yes Strong. yes, บาพีมัดล็อก Ba. บาพีมัดล็อกเยอรมนี Germany, yeah. Germany. ขอบคุณมากครับ ครับผม Very good. Yeah. silky Silky นะ อันกี่บาท this กี่บาท 50 บาท5,000 3,000 5,000 บาท 5,000 นะ 5,000 ใช่ 5,000 โอเค
But wow, big. Same dog, big. Yes, sir. Okay. And this one's so marked, nasi dang. Yes, yes, sir. Okay. Hai ba. ไฮบาร์ โอเคขอบคุณมากครับครับผมครับผม Are you nation เป็นคนอังกฤษ yeah very good how many England huh? Yes sir Do you to recognize I not recognize no England ไก่แจ้อังกฤษไม่น้อย okay thank you See you ครับผม bye You said that big bird then, 10,000 baht for show. It had bigger legs than me. Now then, I've just been inside this shopping centre, nice and cool in there, and I've had an eye test. There's the results. Free. He never charged me, but I asked him if I could film it, and he says cannot because I've camera everywhere. And boss not like. So I did it for free, it took 10 minutes. And basically, I need glasses for reading, which I know that, but for long, he's given me a prescription and he made a little model thing up for me to try, and it sharpens it up a little bit in the distance. They've never ever done that in the UK. They said there's nothing wrong with them. So I've got this prescription here. When I go back to the UK, I'm going to see how much glasses are, because it sharpened it up maybe 10-15%. So yeah, what a nice lad. It'd have been good to film it, but obviously it's a professional business and can't be, you know, filming when he's trying to concentrate and everything. So yeah. Things are free in Thailand. Got me free t-shirt. You won't get it free, you'll have to pay for it. Chicken นั่นแหละเอาแล้วอย่างนี้ได้เรียกว่า Why you won't make me do? เร็วไงต้องเข้าใจว่า